Sa kamawatan na maitukdo ang importansya asin benepisyo kan backyard gardening, padago sa pananaonin vegetable seedlings ang lokal na gobyerno kan Masbate City sa saindang mga residentes. Kan nakaaging Miyerkules, liwat na uminarangkada ang vegetable seedlings distribution kan Masbate City Agriculture Office. Kabali sa mga pinanaong seedlings iyon karabasa, pipino, lada, apple, mariguso, okra, talong, kamatis asin antak. Sigun kay Jackie Ludanao, ang City Agriculturist asin High Value Crop Development Program Coordinator kan nasambit na opisina, priority project ini kan LGU. Huli tadakula ang darang katabangan kaini sa kada pamilya. Kasi isang programa ng government, city government po ng Masbate. As an high value coordinator po yung high value development program ng DA. So yun po ang isa naming initiative na pag dito sa city, ang binibigay namin mga seedlings na, yung mga tubo na, kasi medyo mahirap sa kanila magpatubo dahil nga hindi naman para sa upland at mga barangays na binibigyan namin sila ng mga seeds talaga, yung mga seeds. So pag dito sa Orba, dito sa city, sa syudad, lang para sa kanilang mga urban gardening. Kabali sa mga barangay na nag-aprobit sa free seedlings, iyon Barangay Bingay, Espinosa asin Nursery, kung sain labi sa 500 ng vegetable seedlings ang naipanaon na kan opisina. Sigun kay Danao, seedlings na ang sain ng pigpapanao bilang pagtaong kasimbagan sa agrangay ka nagkakapirang residentes na nadidipisilan sa pagpapatubo kan mga ini. Kami nagpatubo sa nursery namin, tapos dito namin dinadala sa office, pinamimigay namin po sa mga mga taga-city. Aside po para maka-present sila sa kanilang pang-araw-araw na mamamalingki sila, mamimili ng mga gulay. So para din po ma-uplift yung kanilang mga livelihood kasi meron kami mga inaalaga ang mga commercial na talaga na vegetable farmers ng city. So nagiging business na rin po ng aming mga farmers yan. Sa maabot na Pebrero 14, liwat na madistribute nin libreng seedlings ang opisina. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.